¿Qué es un ser humano natural? Siempre decimos, queremos volver a la naturaleza, queremos seres humanos naturales, pero se nos olvida vivir con la naturaleza, acompañando a la naturaleza, o mejor dicho, se nos olvida vivir imitando a la naturaleza. Como dice el viejo sabio taoísta en China, en la China antigua, dice, el hombre debe de imitar a la tierra debe de imitar al cielo, y el cielo, el sol, debe de imitar al Tao.